Acaba bu hastamız ameliyata uygun mu değil mi? Ağır uyku apnesi var. Acaba CPAP cihazı mı yoksa cerrahi müdahale mi? Daha önce geçirmiş bir burun ameliyatı var hastamızın. Ucunu sildirme. Bak bakalım baba. Bakıyoruz. Nasofarinx'teyiz, genizdeyiz. Bir tüküne. Horlar gibi yap bakayım. Bak çok dar. Nefes al bunda baba. Tekrar horlar gibi yap. Yumuşak damak. Nefes al. O epiglot kapatıyor. Dil kökünde sorun. Yani bu hastamızı cerrahi müdahale bir işe yaramaz. Babacığım senin CPAP cihazı kullanmaktan başka şansın yok. Yok. Yani sakın küçük dil damak ameliyatı senin için uygun değil. Bak, Badres indeksini her şeyi sen abi cihazından mutlu ve mesut yaşayacaksın.